Adong kalit sa likod. One. Ikaw. Two. Three. Natamaan di ba? Magkakulay eh. One, two, three. Okay. Gumagalaw eh. Magkakulay kasi yata. Oy, madam. Come here. Ikaw next, Maria. Come here. Halika dito. I go there. Tama nga dyan. Kapilay mo na siya. O, doon ka, pila ka doon. Pila ka na dali yan. Lawrence. One, two, three. Ay, wala pa nga eh. Ang tagara mo kasi magbilang eh. Mali, ulit. Tatlong ikot na. Oo nga, pero bilang mo pagtapos. Nahilo na siya. 1, 2, 3, okay. Kain ka muna. Ay, Ay, kabilang mata. maling mata. Kabilang ay garo. DQ na. Nakadalawang try na hilo na siya. Okay, mahulog ka dyan. Tsaka naman kasi. Hindi, okay na yun. Kaliwang mata. Okay na yung kaliwang mata. Tas kanan yung Kasi ano, nang pampitik. nanay magano eh. Okay na yung kaliwang mata. Tas kanan yung pampitik. Pareho rin mahirap eh. Eh pag sa akin yung kalimutan, hindi makakita eh. Kahit ako eh. Lawrence, pila ka pa dun. Sama ka doon, Loren. Balikan na doon, Lawrence. Ay, daya oh. Dalawa. Alister, pila ka dun sa next si Kuya Brian. Dali. Yung sa likod, oh. Ayan, nag-emote tuloy. Pardon. Ano yun? Itlog ka po. Madaya si Papa. Sana lang yung maliwanag sa Bakit yan sa pumiti? Hindi mabot. Oh, Lorenz, pila ha. Oh. Pila na pila. Anli. Ang patawa. Ito may makakuha. Ayoko na, nahilo na ako. Oh, pitik. Nakinig naman, napitik. Go there. Pilihan na din daw. Come here. Oy, wag Oh, ikot. pitik. Oh, pitik. O, doon ka doon. Oh, go there la, go. Ikaw ulit. Okay, Ikaw mami. ulit. Gusto liga na din daw. Yay! Oh, cover your eyes. Cover your eyes. Oh, go, pitik, Oh, ikaw, pitik, pitik. pitik, pitik. Buti pa si Liliana kaya niya. Yay! Yes, you Oh, win. next. Dito. Come here, come here, come here. Parang nalugi kami sa'yo pa ya. Oh. 3. Ikot ka lang 3 times doon tapos cover your eyes na isa. Pag lang yan, buntik na tumama. Ikaw kaya ano gusto mo takpan. Basta may takip. Come here. Oh, go. Kuya. Pila ka na, go. Buntik na tumama. Sabi ko yung share daw. Lawrence, halika na dali. Lawrence, nandun ang ating mo. Punta doon. 1, 2, 3. Cover. Cover your eyes. Pitik. Yes! Buntik na. Ay, yung mic. Isang pitik na lang. Buntik na. Halika Loren, sasali ka. Loud. Wala pa makakuha eh. Oh.
Oh, muntik na rin, oh. Halika na. Ikaw din, Liliana. Walang challenger eh. Here, yan, Kilali. O, Seliana, oh. Ay, malayo sana. Malayo sana. Halika na. Baligtad na, baligtad. Yung buti pinitik eh. Yung buti pinitik eh. Disqualified ah. Loreto, di mabigyan mo yung takbo. Buti pinitik eh. Talaga. Oh, after Liliana, last round. 50 pesos. Walang nanalo eh. Ay! Ang daya naman doon. Bawal yaya mo ko. 100 na to.